Perkenalkan, saya Nuning Epita dari D4 Kebidanan Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Kadiri. Pada kesempatan kali ini, saya akan membuat video tentang pijat batuk pilek pada bayi. Untuk videonya, silahkan tonton. Sebelum melakukan pemijatan, maka beri minyak zaitun, baby oil atau Nutrimoist lainnya pada bayi. Tuangkan pada tangan lalu oleskan secara merata. Lalu, gerakan yang pertama yaitu gerakan seperti memerah susu. Pijat dengan kedua tangan secara perlahan mulai daerah paha, lanjutkan ke bawah ke pergelangan kaki. Lakukan 8 kali gerakan dan pada kaki satunya juga. Gerakan selanjutnya pada telapak kaki. Pegang secara lembut pergelangan kaki, putar beberapa kali ke arah kiri, lalu diulangi lagi ke arah kanan. Lakukan juga pada telapak kaki satunya. 8 kali hitungan. Selanjutnya, pijat punggung kaki, lalu ditarik sampai ke jari-jari. Lakukan dengan lembut, lakukan pada sisi satunya juga. Selanjutnya pada lengan, yaitu kita olesi terlebih dahulu dengan baby oil atau minyak zaitun, lalu kita lakukan gerakan seperti memerah susu dari ketiak sampai pergelangan tangan. Ulangi sampai 8 kali dan di sisi satunya juga. Gerakan selanjutnya yaitu pegang pergelangan tangan, lalu kita satunya lagi memegang telapak tangan, putar secara perlahan beberapa kali ke arah kanan dan dibalas ke arah kiri. Lakukan 8 kali gerakan dan di tangan satunya juga. Selanjutnya pada jari-jari tangan, lakukan secara lembut, ambil satu persatu jari tangan menggunakan ibu jari dan jari telunjuk lalu ditarik secara perlahan. Lakukan pada tangan satunya juga. Selanjutnya gerakan pada dada, kita beri Nutrimoist terlebih dahulu, lalu kita katupkan kedua telapak tangan, lalu secara perlahan buat gerakan ke arah luar tubuh bayi, sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah. Telapak tangan akhirnya berjalan dan menempel di atas dada. Lakukan sebanyak 8 kali hitungan. Gerakan selanjutnya yaitu letakkan kedua telunjuk di bagian atas hidung, usap secara perlahan melintasi area bawah mata sampai belakang telinga dan leher. Ulangi beberapa kali. Gerakan selanjutnya pada punggung, diberi minyak Nutrimoist terlebih dahulu, lalu kita putar secara perlahan pada tulang belakang dengan jari-jari tangan. Buatlah pijatan lembut melingkar dengan kedua tangan dimulai dari bawah leher sampai ke pantat. Lakukan 8 kali hitungan. Nah, itu tadi cara pijat batuk pilek pada bayi Bunda. Bagaimana, mudah bukan? Bunda bisa melakukannya di rumah. Apabila ada salah dari video yang sudah saya buat, saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum